Sko, fólk fer ekki á krísuvík nema þessi ástæða til. Já. Og yfirleitt fólk sem búið að prófa öll önnur meðferðar úrræði landsins. Já. Og þarna eru veikustu einstaklingarnir. Ertu að segja mér að þetta sé endastöðin, ef svo má segja? Ég sjálf hafði þá fordóma að þetta væri endastöð og þangað alltaf því aldrei að fara. Já. En svo var raunin að þetta var byrjun á nýju lífi. Já. Og þitt edruemali hvenær? 1. nóvember 2012. Og þá kannski loka 1. nóvember? Ég get bara ekki hugsað til þess. Nei, þú skrifa grein hérna í Mokkan í dag, Krísuvík áfram sem meðferðarstofnun og bara grát býður eiginlega forráðamenn og forkólu þessa samfélags að halda þessu áfram úti. Þú ert það þakklátt þessari starfsemi að þú getur ekki annað en skrifa svona bréf. Ég bara get ekki setið hjá hljóðlaus. Ég er vön því að vinna bak við tjöldin. Ég er maðurinn á bak við tjöldin eða konan á bak við tjöldin en í þetta skipti verði ég að stíga fram með nafni og ég meina ég vinn á stóri stofnun, þekkja mig margir. Ég er vel hæf í mínu starfi, ég er móðir, ég er systir, ég er dóttir og ég væri ekki hér í dag ef að ég hefði ekki komist inn á Krísuvík á þeim tíma. Hver þín saga? Hversu djúft sögstu? Ég endaði í sprautuneyslu. Mm. Í hörðum fíknefna heimi. Alveg eins og bara þegar maður byrjar að sprauta sig, þú veist, það er eitthvað þröskuldur og svo er vændi líka eitthvað þröskuldur. Já. Já. Og þú fórst aldrei yfir þann þröskuld heldur? Nei, sem betur fyrr. En blöstu dyrnar við þér? Algjörlega. Já. Ég stóð alveg í... Gættinni. Já. Og horfði inn í þennan hræðilega heim. Já, og hvað hugsa maður þá? Sko, þú veist, maður á samt eftir einhverja sjálfsfyrðingu. Já, það er bara... Í rauninni, sko, bara... Ég bara get ekki svarað því. Nei. Það bara... Stundum verður maður orðlaus. Algjörlega. Gagnvart eigin ævi. Mm-hmm. Ég hugsa bara að þetta hafa verið mín gæfa, mín náð, já. Að hafa ekki stíði yfir þannan þröskuld. En hafið stundum hugsað út í það ef þið hefðu farið yfir þann þröskuld? Já, ég hef gert það. Já. Hefðu bara farið alla leið á dreipið? Það, já, kemur ekki óvart. Nei.